Bayarok tirini koktuma balai no lasema singsa buma bupa hanjanai rok no khoboi sini dofani lukurok ni bagai bo bahai hinke faidisang sai malayana tong thok cha thokni bagai rang namang paitha oke bisi umur soksoya sikli bre bisi chibre saratha ka ke 14 years high chrai no yapar Rikha u kokno khnawi balai khano lati jagana wana jagana chini lukuro kokhe opti high sonjoy atarji mungui khoraksa thani rang nawi chamang paitha go ranani jorao hinke beraidi hanai kali pujani jorao Rikha Bwsajwk siklino Kali Pujani simin hati barsa taktai talani nogorok tilangai ayang guri rugui tongika sonjoy achaji mungui paithago kami amchani lukuro pamung sitra nugui thanao thangai campaign Rikha keno romui thanao chopjakha koktuman bisingti sawiman mane bukhuk thanao police rok tele yakhasakangno boma sakha sindurok sonjoy achajani mungui sakha sindurok phuri ruwo hnai paithago koktuman bisingti sawiman mane achrai siklino korbugo phangnani hnai tewaisa talang thangjaka hnai koktuman bisingti Manka up the hepati murong khanawi norok bahai khema to chini comment box of comment khladi norok nai tong tripri kharak